damag. Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:54, itiag sapa. Naimbag na ragsak nga daw iti Miyerkules kakabsat may ka-25 iti mabilang iti bulan iti Nobyembre ket sinanama kakabsat nga addaan tayo manen iti uken ragsak kas linukatan tayo dagiti matatayo kakabsat iti daytoy agsapa kapintasan launay nga aramiden tayo ket isu dayta biruken tayo iti rupa iti Apo iti daytoy agsapa ket aramiden patulong tayo iti Apo nga aramiden na daytoy nga aldaw nga nabalaygi kasangun tayo iti daytoy nga panakidangadang tayo ket adto man tibigit nga programa tayo nga makipagpasit manen ti panakidangadang iti daytoy nga aldangaw ti agsapan at nuan iti namnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti daytoy nga estasyon 1143 DZMR Santiago City tinaragsa ka mangkabkablaw kada kayo iti aldaw iti Miyerkules Lawrence Salazar. Awan sa bali a Diyos ko no dilaeng siksika di manubod ko in mangisalakan amin arigat inlaksod na awan sa bali a Diyos ko no dilaeng siksika numan payad padastiyat nga umay mangsuod kanyak jak maumang ako mararag ken Jesus na kuan imbag agyaman na ken ka Diyos ko inted murag sapken ragu tanu awan ka ditoy biyag ko awan kastoy nga ragsak ko awan sa bali a Diyos ko no dilaeng siksika di manubod ko ken mangisalakan amin arigat ilaksod na awan sa bali a Diyos ko no dilaeng siksika. Pud nulaw na kakabsat nga awan sa bali nga Diyos ko no dilaeng siksika. Manipod jay libro ti Isaiah kapitulo 40:12 ang gana iti 18 kasi iti saritahin na kakabsat. Adda kadi iti makasukat iti linaon iti taaw kadagiti kalukap na wenno makarukod iti langit babaen iti panangdandanak panangdangan na. Okay. Adda aya iti maikarga iti amin na daga iti may sa atasa wenno makatimbang kadagiti bantay iti turod. Adda kadi iti makaibaga iti Apo iti ramid na. Adda kadi iti makaisuro wenno makabalakad ken kuana. Siya asino iti nakiumanan iti Dios tapno maadaan iti lawag. Siya asino iti nangisuro ken kuana iti pudno adalan. Siya asino iti naka adalan na iti wagas iti pannakaawat. Iti imatang iti Apo awan sirserbi digiti nasyon. Mayarig dalaeng iti sangkatudted nga danom. Dagiti adayo apuro nalagda akas iti tapok. Di verse 16, di umanay dagiti animal iti Libano ama idatag kas daton iti Dios tayo. Nakurang panagsungrod dagiti kayo sa jay. Awan siya serbi dagiti nasyon iti imatang na. Awan iti kapaypayan da amin asangada
Siya asino iti pakaipadaan iti Dios. Mabalin mo mabalin mo kadi nga iladawan iti langana. Madaydayaw iti Apo iti daytoy nga kadagiti nga sasao naman nga intay adalan. Ket sapay kumakakabsat nga iti naldaw-aldaw nga panagbasbasa tayo, iti sasao ti Apo panagad-adal tayo. Hanlaan ko mga didingdinggan na ya. Di kang runaan na dito ket maipakita tayo nga dingdinggan tayo dagiti sasao iti Apo. Makita da iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Kakabsat, iti Dios nga pagserserbiyan tayo ket unique. Aya, iti Dios nga pagserserbiyan tayo ket naidumduma. Artapan iti Dios ti amin. Isu na iti kangatuan ken naidumduma kada tayo. Aya nakabusan iti naisol sa lumina nga dayag, katanukan iti amin nga dito'y lubong, kat awan ti anyaman, kin siya asino man kakabsat, nga mabalin nga maiyasming iti bilag iti Dios. Anya ti kunanay di Isaiah Kapitulo 18, gana ti 29, siya asino iti kay papanan iti Dios. Mabalin mo kadi nga iladawan iti langana, diyo kadi ammo, diyo aya na damag. Awan kadi iti nangibaga kada kayo, iti ununana, diyo kadi nangeg, no kasatno nga nang rugi iti lubong, pinarswa iti agtugtugaw iti trono na, iti kangatuan, iti timbukal iti daga. Kasla dudon, akabasit dagiti tattao iti baba. Inukrad na iti langit, akas iti kortina, kas iti tulda, apag naedan ti siya sino man apakaiya padaan iti nasantuan nga Dios. Adda kadi iti umasping ken kuana. Tumangad kayo iti tumangad kayo iti tangatang. Siya sino iti nang parswa kadag iti bituin ang makita tayo iti mangidalan kadakwada akas armada amuna numano iti bilang da ket awagan na itinagan iti tunggal maysa. Dakkel una iti bilag ken panakabalin na. Awan iti mapukaw uray maysa kadakwada. Diyo kadi ammo. Diyo ayan na damag. Iti Apo, iti agnanayon a Dios, pinarsuana iti intero alubong. Pulos adi nabannogoy no kumapsot. Awan makatukod iti panpanunutin na. Papigsaan na, dagiti nakapoy, kin nabannog. Kit ura iti Dios, ibagana no siya asino. Asino, kuna na, jay Isaiah, Kapitulo 55, versikulo 8, aging gana iti 9. Kuna iti Apo, kuna na, iti panunot ko saan nga kas iti panunot tiyo, kat iti aramid ko, saan akas kadag iti aramid yo. No kasatno nga nangat nga to iti langit ngam iti daga, kas tamot iti nangat nga to iti wagas ken panunot ko. Ngem iti wagas ken panunot tiyo. No ba saan tayo kakabsat iti sasao iti Apo, ada iti mabasa tayo maipapan iti kinatanok, ken kinaisal sa lumina iti Dios nga mga ayat kada tayo na isurat tapno iti kasta palagipan na tayo iti kinasya asino na adda nga adayo ken nangat nga to kadag iti amin nga ammo ken kapadasan tayo na isal sa lumina isuna iti adu nga banag kakabsat iti Dios tayo ket di kung kunada nga may magbagada nga self-existent amin nga mangeg maramanan maangot ken marikna tayo aggapo iti maysa nga banag. Adda iti rason wenno adda ti paggapuan na. Aya, amin nga kitaan ken obserbaran tayo masapul nga adda gapuna ken nagtaudan na tapno umanay nga maipalawag tayo daytoy. Ngem saan nga iti Dios kakabsat. Awan iti masapul nga ipalawag maipapan iti kinasya asino na ken iti nagtaudan na. Iti Dios tayo kakabsat ket self-sufficient. Awan iti anyaman pa nga kasapulan iti Dios ket awan met iti siya asino man nga pagnamnamaan na. Saan nga kasapulan iti kadwa? Saan nga kasapulan iti mangtulong ken kuana? Saan nga kasapulan iti mangkalintigan ken kuana? Agsipod ta iti Dios tayo ket self-sufficient. Iti Dios tayo ket agnanayon He is eternal. Awan ti siya asino man kakabsat nga mangaramid iti Dios. Masapol nga rod nga awan iti naggapuan na. Aya, masapul nga isong nga rod kada tayo, masapul nga rod wenno ada iso na iti punganay. Iti punganay pailaeng panapalaangan. Iti punganay ada isunan. Saan nga limitado iti panahon na? Awan iti nagrugyan na wenno nagmudwan na. Saan nga nagbalbalim, nagtalinaed iti Dios, iti agnanayon. Gaputa saan nga agbalbaliw iti Dios nga mga ayat ken ka kanyak ken kada tayo amin kakabsat. Masapul mo't garod iti pasit tayo, masapul mo't garod nga dayawon tayo iso na iti amin nga adda kada tayo. Iti amin nga tiyempo nga umasidig tayo iti presensya na iti amin nga tiyempo nga agruknoy tayo ket umasidig tayo iti panagkararag. Kadag iti tiyempo kakabsat nga basahin tayo digiti sasauna adda kuma nga rumuar kadag iti puspuso tayo iti panagraem. Panagpakumbaba iti sangwanan na. Agsipod iti kinabilag kin naman nakabalin iti Dios nga pagserserbiyan tayo. Ngem
makapaladingit gapo agsipod ta mapukpukaw kada ito wenno mapukpukawan kada iti nga tiyempo iti panagraem ken panagpakumbaba iti Dios. Naman pa ihamot kiti nga amin adda digiti sumagmamano nga kaslang ay mapukpukaw mo dadya gapo nulad duma kabsat at addang ipapayan tayo iti tiyempo dagiti pagtrabahuan tayo ngem iti panagdaydayaw tayo ken kuana at addamot nga si pipinget tayo ti maipapan iti pamilya tayo ngem iti panang parswa kada tayo at adda nga ti priority tayo ket kadagiti pagsapulan tayo dagiti habis tayo ken duma-duma pa nga banbanag ditoy lubong wen kakabsat kasapulan tayo amin dagiti iti panagbiag tayo ngem iti source iti amin kakabsat ket awan sa bali no iti Apo. Kaya't mo iti nasayat nga pamilya, unaem ni Apo. Kaya't mo iti nabalay nga biyag, unaem iti Apo. Kaya't mo iti maadaan iti dati nga gundaway, unaem ti Apo. Seek ye first, kung na nagaraw, di matyo, kabsat. Ngam iti panang pabilig tayo, iti relasyon tayo iti Diyos, kaya't duma, iso iti maud-uding priority tayo. Aramidin tayo amin. Iso nga nung daduma, iti rabi kat nabanbanog tayo, hindi lang iti tiyempo tayo iti Apo. Sikaman kakabsat, agsinukat kayo man, iti agsasaad iti Apo. Niagpaiso kakabsat ni Apo Diyos, lagi po niya tayong nauunawaan. Ngayon, ni Apo Diyos, itid na kang kanayon, iti best na para ken ka. Para ka na tayo amin. Kat sapay kumahaan matan nga dadya waste time, itid tayo iti Apo. Iti panagriing tayo, dadya fresh, iti panunot tayo, pigsa tayo, itay dayaw tayo iti Apo kabsat. Dadya iti banag nga ma-deserve nga ipaay tayo iti Apo. Iti kakabsat, mapukpukaw tayo iti panagraem ken panagayat tayo iti Dios. Barbaro nga banbanag nga mapaspasamak ti aglawlaw tayo, ket mapukaw iti kinapingit tayo nga maamuanoan niya iti pudpudno nga naisingsingayan kini Apo Dios. Kabsat iti daytoy aldaw. Wen amin tayo aglaslasat iti naduma-duma nga problema, pakadagsenan, challenges iti panagbiag. Ngem karitin ka man iti daytoy aldaw kakabsat. Irugi tayo man iti daytoy aldaw. Ket isubli tayo man iti kinapingit tayo nga mamamuan iti kinatan-ok ken kinalinteg iti Dios tayo. Ket iti kang runaan tarigagayan tayo iti daytoy aldaw kabsat. Ket mamamu tayo pay iti Dios ket agtultuloy tayo nga agtalinaed iti presensya na. Amin tayo. Nulad duma kakabsat gamin, kaya tayo iti blessing lang. After blessing, nalipatan tayon, dadya nang iti blessing tayon. Ngem no, kayat mo iti dumawat, perme. Parintumang ka, luwakin butag. Sorry, ganyan mga aglaog na pa'y gapo iti panagpakumbabang, panagdawat mo iti Apo, ngam tuno nagunod mo dagiti tartari kagayam. Kasla itirik nam lumamiisen kakabsat. Saan ko makakabsat? Do, makarik na tayo iti kasya, ngam sapay ko labanan tayo dayta nga adda nga kasasaad tayo kakabsat. Kahit nga pabilgan iti dayting aldaw kabsat, na isal sa lumina iti Dios, na idumduma ka na isingsingayan iti Dios nga pagserserbian tayo. Kat anya nga ro dagiti masapol nga aramiden tayo daga tayo nga anak na. Nga mangibagbaga nga ayaten na tayo iti Dios, nga mangibagbaga nga iti Dios laeng iti pagserbiak nga isuna laeng iti mangipaay iti kasapulak. So masapol garod kakabsat nga addan tayo mo't iti puso nga kanayon nga mangidaydayaw ken kuana. Inikan na tayo iti inaldaw-aldaw iti 24 hours. Nga panagbiag iti inaldaw-aldaw kakabsat. Kuna tayo lang i-spend tayo iti panagtrabaho tayo. Dadya 8 hours. Dadya 8 hours iso ti pannaturog tayo. Pagiyap apanan tayo kakabsat, the remaining 8 hours. Adamot laan ka diti 1 minute, 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes nga kukwa iti Apo. Kakabsat, mautob tayo kumadayjay Ada nga, agtamad kindayawon tayo iti tulong na karagiti tiyempo nga lukatan kinbasaan tayo dagiti sasauna. Nga madaan tayo iti panahon, nga kararag kin umasidig iti presensya na, nga mangpalagip kadagiti banbanag aramidin na kanatayo, kin agrukbab iti sangwanan na. Kin ipayan na tayo, den na kada tayo kabsat, iti panagdayaw iti Diyos, iti aming nga aramidin tayo, iti inaldaw-aldaw. Iti Diyos tayo, iso iti Diyos, daytoy nga lubong. Kat maikarilaunay iti amin, nga panagraem, kin panagdaydayaw tayo. Haan pa'y nga nagbalbaliw iti Diyos. No isuna na ngagas, aging gana itata mga ngagas pa'y laing. No isuna kat provider, aging gana itata kakabsat. Kat mangipaipay lang. No isuna kat comforter, peacemaker, restorer, ang gana tatakakabsat saan nga pulos nagbalbaliw iti Diyos.
anya dagiti kasapulam iti daytoy nga aldaw. Itdem iti Apo agrukbab ken agdayaw ka ken kuana. Kumusta kakabsat iti relasyon mo iti Dios iti daytoy nga aldaw? Kumusta iti panagayat mo ken kuana? Kumusta iti panagraem mo iti Dios iti daytoy nga bigat? Isublim iti nasaya at nga relasyon ken pudpudno nga panagdayaw ken panagrukbab mo ken kuana. Ket mamati a kakabsat nga irugim daytoy nga aldaw nga addaan iti panagbalegi, nga addaan bangar, nga addaan iti kapya, nga addaan kakabsat nga mai-provide dagiti kasapulan iti inaldaw-aldaw kakabsat. Awan iti sabali nga sangkabagak iti daytoy nga programa kakabsat. Awan iti kasayaatan ken kapintasan nga pagtarayan tayo wenno pagidulinan tayo iti daytoy nga aldaw. Kung ano siya magmamanuping aldaw kung nudikit iti sidong iti Apo kakabsat. Iti presensya na, adda iti kapya, adda pa nakaagas, adda pa ng liwliwa, adda pa nakabangar. Madaydayaw iti Apo. Madaydayaw iti Apo gaputa si kasyak, da tayo amin ay ayaten iti Dios. Daw atak man nga agtamad tayo iti daytoy nga gundaway ket agkararag tayo. Hallelujah. Aming nga gloria dayaw ken panagyaman ket maikari ka Apo. Wana po gyaman kami. Tada iti balayg iti biyag no kumamang kami ken ka. Iparparangarang na unay Apo nga no awan ka awan ti mabalinan mi dito'y biyag. Sika iti gubungayan aming ipigsami, aming adda kami Apo. Kang runanay ti amin, sika iti kamang mi, iti anyaman nga kasasad ken anyaman nga tiyempo Apo. Wan Apo, daydayawan da ka. Kastamot nga gyaman kami kadagiti nga sasaumingin kami man nga inadal iti daytoy nga aldaw Apo. Nga pudno launay nga sika o Apo tinaindaklan nga Dios iti lubong. Itantanok da ka iti daytoy nga tiempo gapo iti panagipaay mo manan kada kami. Iti baro nga aldaw, baro nga namnama ken baro nga pigsa iti daytoy nga agsapa o Apo. Agyaman kami Apo iti natal nga panaturog. Kastamot Apo ti panangtaragabay mo iti tunggal maysa kada kami Apo. Irugimi daytoy nga aldaw nga kumamang kami ken ka, nga dati panagraem mi, panagpakumbaba mi, kadagiti puspuso mi Apo. Pakawanan na kami. Pakawanan na kami Apo, no anyaman, dagiti makita, mga kinarugit, kadagiti puspuso mi, iti daytoy nga kanito. Dalusan na kami Apo, agbaling kami kung mga manalinis nga ubeham, ket maikari kami, ka umasidig ken ka. Uwan Apo Dios, iti daytoy nga kanito. Iya sidig kumamat ken ka, dagiti kakabsat mi, nga adda iti rikrik na na, wano adda sagsagabaan na iti daytoy nga aldaw. Pangpangrunak man Apo nga esadag kadagiti imam ni anti nga Auring nga Lucas o Apo itigda mga kasasaad na iti daytoy nga kundaway. Apo patyen mi nga adda iti lugar iti panakaagas ken kuana iti daytoy nga kundaway. Addaan kami iti pamati, dakkel nga pamati tapno ti kasta itdem ken kuana Apo Dios. Iti maminsan pa iti panagkita na o Lord God. Ket Apo waya-wayaam manipod iti dayta nga nakabaludan nga sakit o Apo. Itinagan ni Jesus. Sinanama kami Apo Dios. Iti ramidam nga milagro iti biyak na o Apo ni anting Auring nga Lucas. Ore pa kinangkal nga seryo Apo tigtultuloy nga panangaywan mo kain kuana Apo iti salunat na iti naldaw-aldaw o Apo. Tarabayem arakupem iti ayat ken presensya mo Apo. Kastamot Apo iti tarigagay ni Sharon kini Sherwin Apo Dios iti pamilyada Apo. Amom iti puso da, amom iti desire tarigagay da iti daygit yung agasawa. Apo isikat isungbat itarigagay da dagito nga kakabsat Apo. Sinanama kami iti aramidem ken kuana nga dumtong iti aldaw Apo. Isu iti kasayatan ken kapintasan nga testimonyo da gaputa da iti naisingsingayan nga inaramid mo kadakwada. Agraman ni Pastor Glenn or pa kini Pastora Dayang kini Zuriel o Apo Dios tigtultuloy nga panangaywan mo kadakwada. Panagtarabay mo iti salon at da iti daytoy nga gundaway. Ay wanam ti si bubuo Apo Dios nga pamilyada. Ti si bubuo nga Lucas o Apo. Giyaman kami ti biyagda. Tultuloy Apo Dios nga panangaywan mo kadakwada. Madaydayaw ka o Apo, madaydayaw ka. Ori pa kini JR nga Blanco iti kasangay na iti daytoy nga aldaw. Tultuloy ti panangaywan mo ket tarigagay na Apo Dios. Kadagiti puso na Apo ngagserbi ken ka. Anyaman dagiti lapod Apo. Sikat ti mangwaya-waya ken kuana tapno makita na Apo Dios itad adupay nga sirmata iti panagbiag na. Kadagiti aming agkasangay iti daytoy nga aldaw. Agkasapulan ti panakaagas, liwliwa, ori pay Apo Dios. Kadagiti agkasapulan Apo iti napinansyalan iti daytoy nga aldaw. Sika iti Dios nagadalan mi Apo, nga sika iti Dios nga han nga pulos nga nagbalbaliw. Maramidam ken kabailam nga aramidan Apo. Dagiti banbanag nga inaramidam iti daytoy iti naglablabas nga aldaw Apo. Kada kami ken kadagiti imot nga dumdum nga Apo. Dagiti adtoy live streaming binsa-binsaram nga Apo nga
bendisyonan dagitoy Apo. Anyaman dagiti kasapulan da han kuman idang maibinsa-binsar ngem si Apo iti pagkamangan mi kadagiti kakabsat nga agbuy-buya ditoy live streaming agraman kadagiti dumdumgag kadagiti sibsiba iti radyo da. Giyaman kami iti dayting aldaw itan tanok da ka Apo Dios iday dayaw da ka iti nagan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Day awek tay tanagan mo. Alawan kakabsat, giyaman man iti panakiadayo tila so tita 10 minutos iti dayting nga programa ket kahit kuman nga kablaawan ti kaanakak nga agkasanga iti dayting aldaw ni JR Salazar Berlanco dita Luna Rojas Isabela. Ori pay kini good morning mat kini ma'am nga Lourdes, graman kini angkong nga Roger Gatiwan. Good morning kada kayo amin dito ng Gatiwan Resort. Ori pay kini Sister Ruby Salting. Good morning po. Kada kayo nakipagdayo mat kada tayo ni Pastor Ricky Nelson Barit agraman kini kini ma'am nga Lilibet madaydayaw iti apek di bendisyon nyo nga karkararag tayo actually. Yeah, nagsakayan ni Pastor Fraser madaydayaw ti apo. Ori pay kini Pastor Virgilin Pascual Makaling, good morning. Kini Ma'am Rovelinda Arok Agustin, good morning. Kini Ma'am Biron Rivera Pascual, Sir Alex, good morning. Mat kada kayo amin dita Bacnor. Kini Pastor nga Samuel Tomas, baka madamdama Pastor, mapanak dita ayan dita lugar mo. Dati paramit ko. Okay, ori pa kini Sister nga Rovelinda, kini Ma'am Rovelinda, good morning kada kayo Pastor Samuel Tomas, kuna na praise His holy name. Kini Sister Mercedes Montimayor, good morning kada kayo amin tita Gulak, Sister Merced. Ori pa kini Sister nga Luz Forbes Montimayor, good morning. Brother Romel Antala de Los Santos, napnuan iti namnamang agsapa, madaydayaw iti apo, Brother Romel. Ori pa kini Dinan Ulaya, good morning Pastor Lawrence Agyamanak, iti sasaunang imbasam itang agsapa, nga napnuan iti bendisyon iti apo nga taraon mi manen iti daytoy nga agsapa. Ninang Lydia, good morning kada kayo amin, agraman kini Ninong. Ori pa kini Sister nga Angie nga Aquino, naimbang agsapa Pastor, praise God kadagiti maka-inspire unay ang message mo Pastor. Manipud iti nangagak ti 11:43 ti agsapa napnuan iti namnama gimatang akon iti radyo ta uray awan load ko makang kadagiti gagayem. God bless you Pastor. And thank you Sister Angie, i-share mo garod. Dagita kadagiti karubam tat no mga ganda mo ti sasaw ti apo nga inaldaw-aldaw. Sister Shirley Blanco, good morning. Brother Arthur, kini Sister nga Aprilin, good morning. Kada kayo dita Rizal Rojas Isabela, or repay kini Sister Vivian Buenavente, good morning Pastor, praise the Lord. God bless us all. Kini Sister nga Luz Biminda, Katiha Jorial, God is good, source of the exist. Good morning Pastor Lawrence, God bless us all.
Kini Ma'am Shirley Dumon, good morning, Pastor. God is good, He's worthy to be praised. To God be the glory. Thank you, Pastor. God bless you and stay healthy and safe. Kini Sister Norita Vinigno Maximo, good morning, Pastor. Great is thy faithfulness. Amen. Kini Sister Delia Arok, good morning, good morning. Good morning, mat kini Sir Pedrito Daliego, kini Ma'am Nancy Dita Bacnor, Sister Marie Chris Ronsang Vallejo, good morning, Pastor. God bless you. And, more watching from Darurawan, Alfonso Lista Ifugao. Kini Pastor Alex Ritwa, good morning, Pastor Lawrence. God bless po sa inyo. Salamat at napalakas na naman kami sa aming pananampalataya. Have a blessed day. Good morning, Pastor and family. Praise God for His faithfulness. Keep safe and God bless. Kuna naman ni Ma'am nga Lourdes. Good morning, Pastor. Agyaman kami manan. Iti ibingay mo nga sao. Iti apo. Napabilig kami manan. Kuna naman ni Sir nga Pedrito Daliego. O repay ni Sister ni Edwilane. Sister Edwilane Mariano. Good morning, Pastor Lawrence. Thank God. Salamat po sa inyong programa. Mapunpuno akanayon ti agsapami. Iti sasao iti apo. Isut nagdakkel nga makatulong kada kami tapno. Malasatan mi iti anyaman nga padas iti panagbiag narigat manuwino na sayaat. Amen and amen. Hallelujah. Kuna naman ni Sister nga Delia Arok, Ma'am Glo, good morning po. God is good, Pastor. Thank you for the word of God today. Brother Rodolph Ancheta na imbang nga night ko na imbang nagsapam. Pastor Johnny, good morning, good morning. Hindi ka lang nagpatuloy doon imbitasyon mo, Orayek. O repay kakabsat, palagip kakabsat ka na gajay, nuhan nyo nga mabuya, dahil ito live kakabsat, apan kay lat di Facebook, mabalin nyo lat nga i-subscribe, dahil ito 1143 DZMR, tapos na aming programa dito, makita tayo dito kakabsat. O repay dito, mabalin nyo nga i-type ti 1143 DZMR, ti agsapa, agparang i-YouTube kakabsat, dahil ito pagsayatan nakin good news mo, iti tunggal may sa kada kayo. Bueno, kada tayo nga awan labas nakin. Good morning, iti Lucas family, dita Rizal Rosa Vela, Guillermo family, kem siyempre tayo nga pamilya, kin inang ko, Esperanza Salazar, dita Rizal Rosa Vela, good morning kada kayo amin, kang ronaan natin amin, siyempre jay ayatek nga asawak ni Pastor Joy. Katalangaroten po makadamanen, tanakem ken kapsatyo ti Apo Lawrence Salazar, ng bagal daw, iti Miyerkules. Iyak sa paarap ng tinamnama, mangkatang nama dagiti sa iti apo undasin nga baluren ti agmale